Bore da, a chroeso i chi unwaith eto i Oedfa Capel y Ffynnon sydd yn dod unwaith eto heddiw o'n cartrefi ni. Da ni falch iawn bod chi wedi dewis ymuno efo ni a da ni'n gweddio byddwch chi yn profi bendith yr arglwydd wrth i ni addoli efo yn gilydd. Heddiw rydyn ni am feddwl am ffydd, neu falle byddai'n fwy cywir deud mae thema gwasanaeth ydy sut da ni'n delio efo'n amheuon. Da ni'n byw mewn oes o amheuon am bob math o bethau. A tydi Cristnogion ddim yn rhydd o'r baich hwnnw weithiau o brofi bod ni ddim yn siŵr beth mae Duw'n ei wneud, sut mae Duw ar waith. Ac felly heddiw da ni am geisio meddwl trwy rhai o'r cwestiynau sydd efallai'n codi yn calonnau ni. Gadewch i ni wrando ar anogaeth y salmydd. Oedd o wynebu oes o bobl yn ame Duw ac yn arbennig yn ame a oedd Duw a gofal dros dy fo y salmydd ei hunan. Yn yr arglwydd, medde fo, y cefais loches. Sut y gallwch ddweud wrthef ffo fel aderen i'r mynydd? Oherwydd mae'r drygiones yn plygu'r bwa ac yn gosod ei seithau yn y llinyn i seithi yn y tywyllwch at yr union. Os di'n istrir y sylfaeni, beth awna'r cyfiawn? Y mae'r arglwydd yn ei deml sanctaidd, a gorsydd yr arglwydd yn y nefoedd. Y mae ei lygaid yn edrych ar y ddynolryw a'i olygon yn ei phrofi. Profa'r arglwydd, y cyfiawn a'r drygiones, a chas ganddo'r sawl sy'n caru trais. Mae'n glawio marwor tanlled a brwmstan ar y drygiones. Gwynt deifiol fydd ei rhan. Oherwydd y mae'r arglwydd yn gyfiawn ac yn caru cyfiawnder a'r uniawn sy'n gweld ei wyneb. Gadewch i ni ganu emyn efo'n gilydd sy'n yn hannog i godi a chanmol Duw ar ddiwrnod newydd. Fenaid, cod, bendithiad y greawdwr, ef yw dy arglwydd, ef dy gyfaill triw, araf i ddig, cyfoethog mewn trigaredd, mola dy geidwad, Iesu. Cyfoethog mewn trigaredd
Wel blant, mae dda cael eich cwmni chi'r wsos yma unwaith eto. Mae wedi bod yn wsos dda i ni'r wsos dwytha, mae yna newyddion da wedi dod yn does, achos mae Alun a Gwawr wedi cael hogan fach. A da ni'n edrych ymlaen yn fawr at gael clywed mwy, clywed yr enw a'i gweld nhw cyn bo hir. Ac yn yr wsos sydd yn dod, mae un ohonoch chi hefyd yn cael penblwydd yn does. Mae Dewi, wyt ti'n cael dy benblwydd yr wsos nesaf yma. Felly mae gen i adnod arbennig ar dy gyfer di. Dwi eisiau ti i dysgu hi a dwi eisiau ti i ofyn i dad a mam siarad efo ti amdani hi. A mae'r adnod yn dod o'r llythyr at yr Hebreaid. A phenod 13 ac adnod 8. Di ddim yn anodd i'w dysgu ddweud i gwir. Iesu Grist, yr un ydyw, y ddoe a heddiw ac am byth. Iawn, Iesu Grist, yr un ydyw ddoe a heddiw ac am byth. Hebreaid 13 adnod 8. Wel, mae'n wyliau arno ni rwan, a dych chi'r plant, mae'n siŵr yn mwynhau cael mynd allan. Ond yr wsos dwytha yma, di'r tywydd ddim wedi bod yn special bob diwrnod, na di. Felly, da ni'n gorfod aros mewn a chwilio am gemau a gwneud rhywbeth tu fewn. Ac un gem, da ni'n hoffi chwarae yn tŷ ni, ydy Jenga. Chi'n gwybod sut gem ydy? Lot o'ch chi wedi chwarae hi, dwi'n siŵr. Dych chi'n cael tŵr o dameidiau o bren fel hyn. A'r gamp ydy tynnu tameidiau o'r pren o rywle yn y tŵr a'i gosod nhw ar y pen heb i'r tŵr ddisgyn drosodd. Ac yr un sy'n peri iddo fo ddisgyn drosodd sy'n colli'r gem, ynde? A da ni wedi dechrau fan yma. I ddweud y gwir, mae yna nifer o ddarnau wedi cael eu tynnu allan yn barod. A dwi'n yn gwybod, ydw i'n mynd i allu tynnu lot mwy. So, rhaid fi feddwl, ydw i yn ddigon cry a gofalus i dynnu rhai allan. Mae hwn yn gwrthod. Na, bydd rhaid fi gymryd yr un yna. Mae hwnna wedi dod allan. A wedyn... Ydy'r un ochr arall yn dweud? Mae'r un ochr arall yn gallu dod hefyd, dwi'n meddwl. Yndi, mae hwn yn dechrau troi chydig bach, so rhaid bod yn ofalus, yn does? Neu fydd o'n disgyn drosodd. A wedyn, mae isio meddwl lle gallwn ni gymryd yr un nesaf. Ydy hwnna? Na. Mae hwnna'n rhydd, so mi wneud hwnna fanne. A wedyn ydy'r un ochr arall iddo fo. Yndi, mae hwnna'n rhydd, so mae hwnna'n gallu mynd fanna hefyd. Wel, dyna dda, ynddo. Da ni wedi gallu gwneud hynny. A wedyn dwi am drio cael un lawr yn ymyl y gwylod i ddod allan. Dych chi'n credu fyddai'n gallu tynnu fo allan? Ydych chi? Wel, mae hwn yn un... Ydy'r tŵr yn ysgwyd? Ydy'r tŵr yn ysgwyd? Ond dwi'n tre gael o allan. Na fi wedi gael o allan. Wel, be am yr un nesaf yma rwan, os na un arall allai gael? Na i drio be am yr un yma. Dych chi'n meddwl allai gael o? Dwi'n yn gwybod fedra i gael o. Diar, neu'r tŵr wedi disgyn. A tŵr wedi disgyn, a fi wedi colli'r gem. Reit, rwan, be ddysg chi feddwl amdano fo? Oedd rhaid i mi benderfynu pa ddarn o'n i'n credu... rhagor yn disgyn. O'n i'n gorfod penderfynu pa ddarn o'n i'n credu byddai'n ni'n gallu tynnu allan heb i'r tŵr ddisgyn. Ac o'n i'n gallu tynnu rhai darnau allan, ac oedd o'n dod a popeth yn iawn, oedd y tŵr yn dal i sefyll. Ond os o'n i ddim wedi credu'n iawn, os o'n i'n cymryd darn o ddim yn y lle iawn a tynnu hwnnw, yna oedd y tŵr i gyd yn disgyn. Wan, mae Iesu Grist yn deitho ni, mae'r ffordd iawn o fyw wedi credu yn fo, rhoi'n ffydd yn fo. A weithiau, da ni ddim yn siŵr. O'ch chi'n bod os newn ni ddim rhoi'n ffydd yn fo, bydd yn bywyd ni, bydd chydig bach o drafferth fel y tŵr ma'n disgyn. Ond pan da ni'n credu'n Iesu Grist,
Yna, bod pethau anodd weithio'n digwydd, eto, mae o'n gofalu amdano ni. A mae o'n ein siŵr bod ni ddim yn disgyn. Felly mae Sara rwan yn mynd i ddarllen i ni hanes o'r Beibl. Ac ar ôl i Sara ddarllen, yna da ni yn mynd i ganu emyn efo'n gilydd cyn i ni weddio. Rwan yr hanes mae Sara mynd i ddarllen, mae'n hanes am Iesu Grist, a mi oedd Iesu wedi bod fyny ar ben mynydd efo 3 ddisgyblion, Pedr ac Iago ac Ioan. Ac oedd rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd ar y mynydd, oedd Iesu wedi dechrau disgleirio golau rhyfeddol yn dod allan o Iesu wrth i Pedr ac Iago ac Ioan i weld o fel ac yr oedd o fel mab Duw. Ond pan ddaru nhw ddod lawr, oedd gweddill y disgyblion a'r bobl mewn dipyn bach o banic, a mae Sara mynd i ddarllen yr hanes. Ac wedi i ddarllen, mi newn ni ganu emyn, ti yr hwn wrandewi weddi, a ta ti y daw pob cnawd. Darlleniad o Efengyl Marc, pennod 9, adnod 14 i 27. Pan daethant at y disgyblion, gwelsant dyrfa fawr o'i cwmpas, ac ysgrifenyddion yn dadlau y hwy. Ac unwaith y gwelodd yr holl dyrfa ei syfrydanwyd, a rhedasant ato a'i gyfarch. Gofynodd yntau iddynt, am beth rydych yn dadlau y hwy? Atebodd un o'r dyrfa ef, athro, mi ddois i am mab atad. Yma wedi feddiannu gan ysbryd myd, a phabryd bynnag yma hwn yn gafel ynddo yma neu fwrw ar lawr, ac mae yntau'n malu ewyn ac yn sgyrnygu ei ddanedd ac yn mynd yn ddiamadferth. A dywedais wrth y disgyblion am ei fwrw allan, ac ni allasant. Atebodd Iesu hwy, o genhedlaeth di-ffydd, ba hyd y byddaf gyda chi, ba hyd y goddefaf chi. Dewch ag ef ata fi. A deithant ar bachgen ato. Cyn gyntedd, y gwelodd yr ysbryd ef, ysgytiodd y bachgen yn ffyrnig. Sorthiodd ar y llawr a rholio gwmpas dan fali ewyn. Gofynodd Iesu i'w dad, faint sydd pan ddaeth hyn arno? Dywedodd yntau, o'i blintyndod. Llawer gwaith fe'i taflodd i'r tan i'r dŵr i geisio i ladd. Os yw'n bosib ti i wneud rhywbeth, dosuria wrthym, a helpa ni. Dywedodd Iesu wrtho, os yw'n bosib, y mae popeth yn bosib i'r sawl sydd â ffydd ganddo. Ar unwaith gweiddodd tad y plentyn, rwyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. A phan welodd Iesu fod tyrfa'n rhedeg yn hyd, cryddodd ar ysbryd aflan. Ysbryd myd a byddar, meddai wrtho, rwy fi yn gorchymyn i ti, ti'r dallan ohono a phaid a mynd i mewn iddo eto. A chanweiddi, a'i ysgytion yn ffyrnig, aeth yr ysbryd allan. Aeth y bachgen fel corff, nes i lawer ddweud ei fod wedi marw, ond gyfeilodd Iesu yn ei law ef, a'i godi, a safodd ar ei draed.
Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n troi ata ti y bore yma. Ond ffydd dy fod ti'n un sydd yn gwrando gweddi. Da ni wedi darllen yn y gair am dy fab Iesu yn gwrando ar gri un oedd mewn angen mawr. Ac felly heddiw, beth bynnag ydy'n cyflwr ni a beth bynnag ydy'n hangen ni. Da ni'n gwybod y gellwn ni droi ata ti. A thrwy'r arglwydd Iesu Grist, dy fod ti'n barod i'n derbyn ni a gwrando arno ni. Da ni mor ddiolchgar o Dduw'n Tad yn bod ni'n gallu edrych yn ôl a chofio mae'r prawf mawr o dy gariad tuag ato ni ydy dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd. Nid er mwyn i ni i wasanaethu fo yn gyntaf ond iddo fo yn gwasanaethu ni a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ar y bore yma o'r newydd, da ni'n cofio'n bod ni'n dod ata ti yn unig trwy heiddiant yn haryglwydd angwaredwr. Am iddo fo oedd yn gyfiawn, gymeryd yn anghyfiawnder ni i'r groes. Felly be fedrwn ni, yn bod ni yn bobl sydd bob un ohono ni wedi crwydro oddi wrth dy lwybrau di. Da ni'n cael dod ata ti a gwybod dy fod ti'n gwenu arno ni trwy yn harglwydd Iesu. A da ni'n diolch mae'r cyfan ar wyt ti wedi gofyn i ni wneud ydy credu. Nid credu ffeithiau yn unig, ond credu yn yr ystyr o ymddiried. Rhoi'n hunain yn llwyr yn nwylo'r arglwydd gan ddeud, os nad ydy Iesu'n gallu'n cadw ni, does neb yn mynd i allu'n cadw ni. Os nad da ni'n gyfiawn yn Iesu, yna da ni ddim yn gyfiawn o gwbl. Da ni mor ddiolchgar o Dduw'n Tad fod ganddo ni y dystiolaeth yma i dy drigaredd di. Tystiolaeth na feder hyd yn oed angylion i roi. Dy fod ti wedi'n caru ni, yn caru ni ddigon i roi dy fab i farw trosto ni. Da ni diolch o Dduw'n Tad, mae nid Crist marwr ydyn ni'n ei addoli, ond Crist byw. Crist sydd heddiw yn eistedd ar dy ddehelaw, yn eirio trosto ni. A Crist sydd o hyd yn estyn i lawr ato ni, i gyffwrdd yn calonau ni, ac i'n hannog ni i dy ddilyn di ac i droi ata ti bob amser. Felly, y bore mor newydd, wrth ddod gyda fron, da ni yn cyfaddef yn bai. Da ni'n cyfaddau o Dduw'n Tad yn crwydro, yn gwrthryfel yn derbyn di. Mae pob gair angharedig, pob gweithred anghywir, pob meddwl anheilwng, maen nhw i gyd yn frad yn erbyn yn creor. A be fedrwn ni wneud gyda fron di o Dduw'n Tad, ond diolch dy fod ti'n ddiw trigarog a graslon, yn hwyrfryd i gilydd ac yn fawr o drigarwgrwydd. Felly, da ni'n dod y bore yma'n gofyn i ti eto, lanhau'n cydwybod wrth ni ddod trwy heiddiant yn harglwydd. Ac wrth i ni, yng ngeiriau'r hen ymynydd, ymolchi yn y gwaed. Wrth i ni gymeryd bod aberth Iesu Grist ar y groes yn ddigon hyd yn oed i guddio yn beiau ni. Ac wrth gyfaddef yn bai, da ni hefyd o arglwydd yn gofyn am gymorth.
Da ni'n gofyn am gymorth i'r byd. Yn ddiolchgar am y cadw sydd wedi bod arno ni o ddiwn tad. Yn ddiolchgar bod hi'n ymddangos bod pethau'n gwella yn y wlad yma ar hyn o bryd. Ac eto yn ymwybodol bod yna wledydd eraill lle mae y pandemig yn gry o arglwydd yn Duw. Ac efallai'r gwledydd hynny heb yr adnoddau i ddelio efo y Gofid. Felly ysgwel i wedi fod yn dda, neu wedi beri bod arweinwyr llywodraethwyr yn gwneud penderfyniadau doeth, neu wedi beri o ddiwn tad, bod gwledydd yn gallu bod yn gymorth i'w gilydd i geisio ateb yr angen mewn cymaint o lefydd ar draws yn byd. Da ni'n cofio hefyd o ddiwn tad, mae nid y pandemig ydy'r unig broblem yn y byd. Mae yna newyn ofnadwy yn yr Iemen. Mae Syria yn parhau i fod yn wlad sydd wedi rhwygo gan y ryfel. Mae'r bomi yn disgyn yng ngogledd Irac, a mae'n byd ni yn ymddangos o hyd mewn terfysg cyson. Felly o ddiwn tad, da ni yn diolch nad wyt ti ddim yn fyddar i gryd y bobl, a dwyt ti ddim yn ddibrys ynglyn ag anghenion y byd. Ac felly da ni'n cyflwyno dy eglwys i ti, gan weddio bod y eglwys yn y byd yn mynd i gael bod yn gyfrwng bendith ac yn oleini i bobl ym mhob gwlad. A da ni'n gweddio bydd enw Iesu'n cael ei ddyrchafu heddiw mewn eglwysi ar hyd a lled yn byd, ac y bydd pobl yn dod i brofi gras a thregaredd. Ac felly yn gwlad ni, da ni'n dymuno ac yn hiraethu am i ti ymweld â ni mewn nerth unwaith eto, fe bod llawer yn profi dy drigaredd ar waith yn ei calonau. O arglwydd yn Duw, bydd yn gymorth, a gad i dy air heddiw fod yn air grymus yn gwlad ni. Ac i ni yma o ddiwn tad, gad i'n hoedfa ni hefyd fod yn un lle mae Iesu'n cael ei ddyrchafu, a lle mae'r clod i gyd yn mynd i gael mynd i'r arglwydd Iesu. Felly beth bynnag di'n hangen ni y bore yma, pob un ohono ni, beth bynnag ydy'n cyflwr ni, edrych arno ni mewn trigaredd. Helpa ni i wrando efo clustiau agored i'r hyn yr wyt ti'n ei ddeud. A tyr dy gair ato ni, bydd yn cynorthwyo ni i dadnabod i'n well ac i dy garu di'n fwy. Clyw yn gweddi, trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, da ni'n sôn llawer yn yr oedfaen hyn am yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae hanes yr arglwydd Iesu Grist yn y Testament Newydd yn rhan o stori fawr. Stori fawr sy'n ymestyn trwy'r Beibl i gyd o Genesis i Datguddiad. Ac felly, yr wythnos ar ôl nesaf yma, wythnos i nos Iau, da ni am gychwyn cyfres o gyfarfodydd lle da ni'n mynd i fod yn edrych ar y Beibl i gyd. Ac os oes gynnwch chi ddiddordeb, cysylltwch â ni a mi fedrwch chi ymuno â ni. Mi fydd y cyfarfodydd yn cael ei cynnal ar Zoom. Ond yn y cyfamser y bore yma, da ni am gofio fod Duw yn siarad. Dyna sut Duw ydy'n Duw ni, mae'n siarad. Mae'n gwneud hynny mewn ffordd arbennig efo'i bobl wrth ni ddod i fyfyrio yn y Beibl. A mae'r emyn nesaf yn help i ni feddwl be da ni'n wneud wrth ddod heddiw i'w wrando. Mae'r pennill cyntaf yn dweud Duw lefarodd drwy'r proffwydi. Di gyfnewid air roi sef, trwy'r oesoedd yn gyhoeddi arglwydd cyfiawn, Duw yn ef. Tra terfysga byd diobaith angor sicr ddeil yn dyn. Duw sydd ar ei orsedd gadarn, cyntaf, olaf, unig, un. Mae'r ail bennill yn dangos fel mae Duw wedi siarad yn arbennig trwy Iesu Grist. Duw lefarodd drwy'r Iesu, Crist tragwyddol fab o'r nef. Gwir ddisgleirdeb y gogoniant, un ar tad erioed i'w ef. Ond wedyn, yn y pennill ola, da ni'n sylweddoli fod Duw'n siarad efo ni o hyd. Duw lefara trwy ei ysbryd, siarad hwnna a chalon dyn, heddiw fel erioed yn datgan trwy ei air, y gair ei hun. Cwy teyrnasoedd byd a disgyn, ffydd yr Iesu cadarn-new. Saif yr ior a'i air heb newid, cyntaf, olaf,
unig Dduw. Wel, heddiw, da ni am feddwl am yr hanes gafodd ei ddarllen gynharach gan Sara. Ac os da chi eisiau testyn, wel, Marc y 9fed bennod ac adnod 24. Dyna gri y tad wrth iddo fo droi at yr arglwydd Iesu. Yr wyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Rwan, dwi'n yn gwybod ydych chi yn gwrando llawer ar wleidyddion y dyddiau yma. Ond os ydych chi, mae yna synnau gwahanol iawn yn dod wrth iddyn nhw edrych ymlaen i'r dyfodol. Gwrandwch ar rai ac mae'r dyfodol yn ddisglair. Da ni mewn dyddiau anodd ar y funud ynden, ond da ni yma yn y Deyrnas Unedig yn mynd i ddod drwyddyn ddiogel, medden nhw, dan arweiniad yn llywodraeth. Bydd aw llewyrch yn ôl i'r wlad, digon o swyddi, cyn bo hyd mi fyddwn ni'n edrych yn ôl i weld fel da ni wedi llwyddo i oresgyn yr holl rwystrau. Ar y llaw arall, os gwrandewch chi ar bobl eraill, maen nhw'n deud, wel, mae'r dyfodol yn dywyll mewn gwirionedd. Iddyn nhw, mae'r llywodraeth yn euog o optimistiaeth ddi-sail a ffôl. A'r llywodraeth bresennol ei hunan sydd yn gyfrifol am hynny. Tydw i ddim am fynegu barn, prynau ydy un garfan yn iawn a'r llall ddim, ond mae'n hyder ni am ddyfodol economaidd yn gwlad yn dibynnu llawer ar faint ydych ffydd chi yn y llywodraeth yn dydy. Faint o ffydd sydd gennych chi yn Boris Johnson, Rishi Sunak, Dominic Raab a'i cydwleidyddion. Mae ffydd yn rhywbeth, da ni gyd yn gorfod ymarfer, a da ni'n ymarfer bob dydd, hyd yn mewn ffyrdd syml iawn, wrth brynu bwyd o'r archfarchnad. Da ni'n ymarfer ffydd yn y rhai fe'n paratoi, gan gredu bod nhw wedi cadw at safonau iechyd a glendid cyn i ni i gael o. Rwy'n efallai ddim yn cymryd llawer o ffydd i ni fynd i brynu bwyd,
Oherwydd mae yna drefn o arolygwyr yn does, a rheolau iechyd sy'n golygu bod hi'n anhebygol y bydd y bwyd wedi lygru. Ond da ni gyd ar y llaw arall y dyddiau yma wedi gofyn i ni'n hunain, wel faint o ffys y gynnon ni fynd allan i ganol pobl. Mae Covid-19 yn dal o gwmpas. Pa mor ffyddiog ydy ni na fyddwn ni ddim yn cael yn heintio sewn ni allan i ganol tyrfa? Ac os gawn ni y clwy, a fyddwn ni'n mhlith y rhai sydd ddim yn mynd i ddioddau ryw lawer o symptomau, neu a dyn ni'n mynd i fod mewn peryg am yn bywyd. A dyn ni'n gorfod meddwl a penderfynu ar sail yn ffydd ni, sut dyn ni'n mynd i ymddwyn. Ond pa drawn ni at Gristnogaeth, dyn ni'n deud fod ffydd yn bwysig, yn ganolog yn wir. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd, medde'r Beibl. Da ni'n cael yn galw i gredu yr efengil am Iesu Grist. Fod Iesu yn y Dduw wedi dod yn ddyn. Mae mab Duw ei hunan ydi a'i fod wedi cymryd yn beiau hunan ac ar ôl byw bywyd perffaith, di-bechod, wedi cymryd yn pechodau a dioddau i canlyniad nhw i gyd wrth farw ar groes yn lle. Ac am iddo farw, da ni'n cael byw. Da ni'n gorfod credu geiriau Iesu. Mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, medda fo. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Mae Paul yn crynhoi'r peth yn wych yn dydy. Pan mae'n deud, wel, dim achos beth da ni wedi gwneud, yr ydyn ni yn gobeithio bod yn saff yn wylo Duw. Nid am i ni ddringo i'r nefoedd, ond am i Dduw estyn lawr ato ni yn ei ras. A mae'n deud, trwy ras yr ydych wedi'ch achub, trwy ffydd. Cristion ydy rhywun sy'n credu, y person o ffydd sy'n cael byw. A mi gredai bod llawer yn ofni bod falle nad oes ganddyn nhw ddim ffydd go iawn, neu bod eu ffydd nhw yn wan. Oes gen i ddigon o ffydd da ni weithiau yn dweud. Mae yna ofn weithiau yn calonau, ac wrth ame, da ni wedyn yn holi'r cwestiwn, wel, a dwi'n Gristion o gwbl? Felly mae cri y tad yr hanes gafodd ei ddarllen yn un bydde sawl un ohono ni'n uniaethu efo hi. Rwyf yn credu, ond helpa fi yn fy niffig ffydd. Oedd ei fab o mewn lle peryglus iawn, yn cael ffitiau. Ffitiau yma oedd yn golygu bod o'n colli rheolaeth arno ei hun ac yn disgyn drosodd. Weithiau, wel, oedd o wedi disgyn i dan cyn hyn, oedd o wedi disgyn i ddŵr ac oedd o mewn peryg mawr. Byddai'r tad rhoi unrhyw beth mwyn gweld ei blentyn yn iach. Ac felly oedd o wedi dod at ddisgyblion Iesu am help. A phan ofynodd Iesu iddo, wyt ti'n credu y gallai ei dy helpu di? Mi oedd o'n gymysgedd. Wel, yndw, ond dwi ddim yn siŵr. Mae gen i rywfaint o ffydd, ond dwi'n yn gwybod os ydy o'n ddigon, rwyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Felly gadewch i ni dirio mewn i'w brofiad ychydig bach. Wel, y pwynt cyntaf ydy bod hwn wedi clywed bod Iesu yn gallu gwneud rhywbeth am gyflwr ei fab. Mae'n siŵr fod y rhieni wedi cael braw ofnadwy y tro cyntaf ddaru'r salwch yma gymryd gafel yn y mab. Doedd bywyd yn llawn o bryder, fedryn nhw ddim i adael o allan o'i golwg nhw. Mi fuon nhw'n ceisio gwellhad, dwi'n siŵr, yn chwilio ac yn holi meddygon, ond oedd dim byd yn tycio. Ond wedyn, bydd oes na hanes fod na broffwyd wedi ymddangos yng Galilea. Oedd yr hanes yn mynd ar led, oedd pob math o afiechydon yn cael ei gwella ganddo fo. Fe glywodd fod na rai'n dioddau o'r gwahanglwydd wedi cael ei chau'n llwyr. Efallai iddo gyfarfod rhai oedd wedi cael eu cyffwrdd gan y proffwyd o Nazareth. Oedd na un yn gallu deud, o'n i arfer bod yn gloff a methu cerdded, ond rwan gallai redeg faint bynnag dwi isio. Oedd na un arall yn gallu deud, wel,
O'n i yn y ddall a dyma Iesu'n dod ar rhoed i lygyd ar fy i ddwylo ar fy llyged. A rwan dwi'n gweld yn glir. Falle bod na un arall wedi dweud, wel, oedden ni yn y synagog yn un dydd pan oedd Iesu yna. A dyma na ddyn oedd wedi feddiannu gan ryw ysbryd drwg yn dechrau gweiddi arno fo. A dyma Iesu jyst yn gorchymyn a dyma'r ysbryd yn ei adael o. A na'r eraill yn gallu sôn am yr adeg rhyfedd yna ar draws y môr pan oedd na ddyn wedi feddiannu gan leng o ysbrydion drwg a Iesu yn caniatáu'r ysbrydion fynd mewn i'r moch a rheini'n rhedeg dros y dibyn i'r môr. Ac felly wrth glywed y dystiolaeth, mi oedd y dyn yma yn cael help, yn cael gobaith y gallai Iesu wneud rhywbeth am gyflwr I fab. Yn enwedig o glywed am rai oedd wedi meddiannu efo ysbrydion drwg oherwydd dyna oedd y diagnosis ar I fab I hunan. Oedd na un hyd yn oed wedi dod I dystio fod Iesu wedi mynd fewn I ystafell lle oedd na ferch fach, merch Jairus, yn gorwedd yn farw ar y gwely. A Iesu'n gafel yn ei llaw hi a hithau'n cael ei chodi yn fyw. Pam ydych chi wedi dod I wrando arna I heddiw? Ydych chi wedi clywed fod gan Iesu rhywbeth feder fod o help I chi? Mae digon o dystiolaeth I fod o wedi helpu rhai eraill ydych chi'n gweld. A draws y canrifoedd mae dilynwyr Iesu wedi cael cymorth I wynebu bywyd yn ei holl amrywiaeth a'i broblemau. Ac I wynebu marwolaeth hyd yn oed efo tangnefedd mawr yn ei calonau. A pan ystyriwch chi fywyd Iesu, mae'n rhyfeddol mewn gwirionedd. Sa neb wedi cael mwy o ddylanwad ar y byd na hwn. Ac eto dyma fo'n cael ei eni mewn cornel fach bellenig o ymerodraeth Rhufain. Mi gafodd o'i fagu mewn pentre bach tlawd di-nod yn ganol y wlad. Fuodd o rioed mewn coleg. Nath o ddim ysgrifennu llyfr. Nath o ddim codi byddin I frwydro yn erbyn ymerodraeth Rhufain. Nath o rioed ddal swydd bwysig yn ei fywyd. Nath o ddim teithio ymhell. Mae'r rhan fwyaf ohono ni wedi teithio llawer iawn pellach na nath Iesu erioed. A nath o ddim hyd yn oed byw. Nath o'n byw nes oedd o yn 20 oed. Fe gafodd ei fradychu gan un o'i ddisgyblion agosaf. Fe gafodd o'i adael a'i wadu gan y lleill. Fe gafodd o'i gondemnio gan ei bobl ei hun a'i ladd yn y ffordd fwyaf cywilyddus a phoenus gan y Rhufeinwyr. Ac eto does neb wedi cael y fath dylanwad ar y byd a hwn. Ar draws y canrifoedd, ble bynnag mae Cristnogaeth wedi ffynnu, mae'r dylanwad wedi bod yn llesol ar y gymdeithas. Mae ysbytai wedi cael ei sefydlu, addysg wedi ffynnu, safonau moesol y gymdeithas wedi codi a gwella, ac unigolion a'i bywydau wedi cael ei trawsnewid. Cristnogion oedd yn arwain y frwydr yn erbyn caethwasiaeth yn ein byd ni. Tydi Cristnogion ddim yn berffaith na a gallwn ni bwyntio bys yn aml iawn. Ac eto, mae yna rai sydd wedi rhoi I ffydd yn yr arglwydd Iesu wedi gallu cael cymaint o help. Rhai wedi rheoli alcoholiaeth, rhai wedi troi o fywyd treisgar, rhoi cefn a droseddu, cymodi a gelynion. Heddiw, mae bron un person allan o bob 3 yn y byd yn deud I bod nhw'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Rhai fel Slavko o Sarajevo, oedd arfer fod yn un o arweinwyr y maffia yn y ddinas honno. Ond bellach sydd wedi bod yn weinidog ar eglwys ac yn teithio'r byd I sôn am y rhyddid a'r gras sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae digon o dystiolaeth fod Iesu yn gallu trawsnewid bywydau a'n helpu ni beth bynnag ydy'n sefyllfa ni. Ond roedd na amheuon gan y tad.
Pan ddoth hwn i geisio Iesu oedd yna broblem. Yn gyntaf, doedd Iesu hun ddim yno pan ddoth o'i chwilio amdano fo, oedd wedi diflannu, efo 3 ddisgyblion, Pedr, Iago ac Ioan. Oedd rhyw rai eraill efallai wedi gweld nhw yn diflannu fyny'r mynydd, ond oedd neb wedi gweld nhw wedyn. Da ni'n gwybod lle oedd Iesu achos mae hanes y gweddnewidiad wedi gofnodi ar yn cyfer, ond oedd hynny ddim helpu'r tad a'i fachgen. Ond oedd y disgyblion eraill o gwmpas, a mi oedden nhw'n dweud bod nhw wedi cael awdurdod i fwrw allan ysbrydion drwg. Ond, wrth iddyn nhw drio gwneud hyn efo'r hogyn yma, doedd dim byd yn tycio. Oedd hwn yn achos mor ddifrifol, fel doedden nhw'n llwyddo i wneud unrhyw beth i'w helpu. Mae Luc yn adrodd yr un hanes am ein dweud fel hyn, dyma ddyn yn gweiddi o'r dyrfa athro rhywun erbyn arnat edrych ar fy mab, gan mae ef yw fy unig fab. A mae ysbryd yn gafel ynddo ac a blwydd sydyn yn ei gynhyrfu nes i fod yn malu ewyn ac mae'n dal i'w ddirdynnu yn ddiollwng bron, erfyniais ar dy ddisgyblion ei fwrw allan ac ni allasant. Falle bod rhai eraill wedi cael ei helpu, ond yn yr achos yma oedd hi'n rhy anodd. Oedd yr achos hwn yn rhy ddifrifol. Di rhain di methu, a fedri di helpu? Dwi ddim yn siŵr. Ar un log dwi'n credu ag eto. Mae gen i amheuon. Ydy o'n bosibl i ti helpu? Felly heddiwch yn gweld, mae yna bobl yn ame fod gan Iesu unrhyw beth i ddeud wrth yn hoes ni. Da ni'n oes wahanol, mae'r capeli yn cau. Bod Cristnogaeth ar gynnydd yng ngweddill y byd yng nghyfandir Ewrop, Mae'r nifer o Gristnogion yn lleihau bob blwyddyn. Ai dim ond rhyw gred seicolegol sydd yn helpu oes ofergoelus ydy'r hyn oedd Iesu. Ond nid oes na rhyw bethau eraill y mae'n rhaid i ni roed yn ffydd ynddyn nhw yn y dyddiau yma yn ein gwlad ni. Neu falle bod rhai o'ch chi ar un adeg wedi bod yn meddwl am Iesu, ond ydych chi wedi cael siom yn eich bywyd. Oeddech chi arfer credu, ond mae rhai o brofiadau bywyd wedi bod yn anodd. Mae newyddiau sydd heb gael ei hateb. Mae'n siŵr fod y tad yma wedi gweddio llawer ar i'w fab gael ei achau, ond oedd dim ateb wedi dod. Falle bod na Gristnogion wedi eich siomi chi a'ch gadael chi i lawr. Fel y disgyblion yma, oedd ddim yn gallu helpu. Neu'n waeth, falle bod chi'n nabod Cristnogion sydd yn euog o anewioldeb a rhagryth difrifol. A mae hyn wedi gwneud i chi feddwl, wel dwi ddim eisiau dim byd i wneud efo hynny. Pa help all Cristnogaeth fod i mi, os mae dyma sut bobl ydy Cristnogion? O leia, mae'ch ffydd chi wedi cael ei siglo efallai. Neu tybed, ydy'n bosib bod chi'n teimlo, wel mae Cristnogaeth yn helpu eraill, ond nid i fi, achos dwi'n rhy ddrwg. Mae meiau fi yn rhy fawr. Bydd Duw byth yn barod i'n erbyn i. Mae'n nghyflwr i yn rhy eithafol. Bydd Duw ddim eisiau rhoi sylw i fi. Wel, gwrandwch. Y 3ydd pwynt. Mi ddoth hwn a'i amheuon at Iesu. I fod yn amau mi ddoth o at Iesu, a dyma fo'n cyfaddu ei amheuon wrth Iesu. Da ni'n gweld o'n dod, a mae'n amlwg fod na ryw ansicrwydd yn ei galon wrth iddo gyfarch y gwaredwr. Faint sydd pan ddaeth hyn arno meddai Iesu, dywedodd yn tai o'i blentyndod. Llawer gwaith fe taflodd i'r tân neu'r dŵr ei geisio ei ladd. Os yw'n bosibl i ti wneud rhywbeth, tostyria wrth am y helpa ni. Os ydy'n bosib, fod y broblem mor hen a hyn. Os ydy'n bosib, pan mae pawb arall gan gynnwys dy ddisgyblion dy hunan wedi methu. A fe atebodd Iesu, mae pob peth yn bosibl i'r sawl sydd a ffydd ganddo.
Ac ar unwaith mae'r tad yn gweld problem. O, ynddo dwi yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Os di'n bosibl i ti helpu rhywun efo ffydd mor wan a sigledig gan ffydd i. A chi'n gweld, nath Iesu ddim deud wrtho fo, wel, dos i ffwrdd a tyd nôl pan mae dy ffydd di dipyn bach cryfach. Nath o ddim deud, mae dy amheuon di'n golygu na fedra i ddim dy helpu di rwan. Mi drodd o at y bachgen gan geryddu'r ysbryd aflan, ysbryd myd a byddar, meddai wrtho. Rwy'n gorchymyn i ti, ti'r dallan ohono, a sylwch, mae Iesu'n dweud, a phaid a mynd i mewn iddo eto. Efo'r ffydd wan honno oedd gan y dyn, mae Iesu'n ymateb ac yn mynd yn bellach na just rhoi chydig bach o help, os ni'n bosib i ti'n neud rhywbeth o fynodd y dyn. Mae o yn iachau o, a mae o yn mynd yn bellach. Mae'n deud wrth yr ysbryd, paid a mynd i mewn iddo eto. Bydd y broblem yma byth yn blino dy fab di unwaith eto. Mae'r bachgen yn rhydd. Welwch chi, nid rhywun sydd byth yn ame ydy Cristion, ydy dilynwr Iesu. Rhywun sy'n mentro edrych ar Iesu o ganol i amheuon. Dyna di Cristion. Pan oedd Iesu yn cerdded ar y dŵr i gyfarfod y disgyblion yn y storm, tra oedd Pedr yn edrych ar ei feistr, mi fedro hwnnw hefyd gerdded ar y tonau. Ond fe edrychodd i ffwrdd. Fe edrychodd ar y tonau yn codi, fe wrandawodd ar sŵn y gwynt nerthol, a dyma fo'n dechrau suddo. A be nath Iesu? Nath o ddim gadael iddo suddo a boddi. Dyma Pedr yn gweiddi allan achub i, a dyma'r arglwydd yn estyn i lawr, estynodd Iesu law ar unwaith a gafel ynddo gan ddweud, o ti o chydig ffydd, pa ham y Petrus Saist. Tydi hynny ddim yn golygu na chaiff yn ffydd ni i brofi'n fawr ar adegau. Ond pan ddown ni efo Iesu, pan ddown ni ato fo efo'n diffyg ffydd, a phan ddown ni ato efo'n gofidiau, ia, ac efo yn problem fawr, efo'n beie. Y pechod hwnnw sydd i gafel ynddo ni droion ers i ni gael yn geni. Mi ddaw Iesu ato ni a dweud, mi fedra i ddelio efo'r broblem yna. A fyddi di byth yn gorfod ame cariad y tad tuag ata ti. Fydd ddim rhaid i ti ame fod y cyfan wedi maddau trwy fy aberth am awdurdod i. Felly heddiw, sut mae'ch ffydd chi a'n ffydd i tybed? Ydyn ni efallai heddiw yn llawn ffydd? Wel, diolch iddiw am ei ras yn llenwi'n calonau ni efo'r fath hyder ynddo fo. Ond efallai bod ni yn teimlo bod ni'n debygach i'r tad yma yn dweud rwyf yn credu. Dwi isio credu yn iawn. Dwi isio gallu cael y ffydd gadarn honno. Helpa fi yn fy niffig ffydd. Wel, nid maint eich ffydd chi sydd yn cyfri, ond gwrthrych eich ffydd. Peidiwch edrych ar eich ffydd, ond edrychwch ar Iesu. Gadewch i ni fentro arno fo efo'n gilydd. Ac wrth fentro, mi ffeindio ni i fod o'n croesawu ni, a'n cyfleidio yn ei freichiau. Oedd dyma'r Iesu, aeth i'r groes i farw trosto ni, ac atgyfododd y trydydd dydd i'n cyfiawnhau ni. Beth am i ni ddefnyddio geiriau Thomas Jones Dimbych, a fe farw 200 mlynedd yn ôl i lenni, ddeud i gwir, i orffen yn addoliad heddiw. Mi wn fod fy mrhynwr yn fyw, ond prynodd a thaliad mor ddrud. Fe saif ar y ddaear, gwir yw, y niwedd holl oesoedd y byd. Ised, gweiled fy ngwedd, teyrnasu mae mrhynwr am brawd, ac fy malurion yn y bedd. Caeweled ef eto'n fy nghnawd. Mae rhai diweddariadau o'r emyn yn dweud, caeweled ef allan o'm cnawd. Rwy'n syniad byddwn ni'n gadael y corff yma, byddwn ni yn yr ysbryd
rywsut yn gweld Iesu, ond na, o Thomas Jones dweud mae Iesu'n dod nôl, da ni'n mynd i gael ei weld o, a fydd ganddo ni gorff newydd wedi roed i ni, cael weled ef eto'n fy nghnawd. Wel, diolch i chi am ymuno efo ni heddiw. Da ni'n gobeithio bod yr Oedfa wedi bod yn gymorth ac yn fendith i chi. Gadwch i ni roi'n hynna'n annwylo Duw wrth i ni orffen. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yr unig Dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd byddog ogoniant a mawrhydi, gallu ac awdurdod cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.